Soalan, soalan. Gelombang ni dio kito ambik sendiri lah deh. Tu cukup sudoh siap bagi dio kito. Sikit habuk pun takdok bagi, kok ore pun kucing habuk doh. Oh. Hok tu masalah kelik ko gerbe lagi, kerano walaupun gerbe doh lepah, tapi kejadie terjadi. Ha, nah. Jadi untuk kito nok tahu hukum, bagi kito ore yang bergerbe, bergerbe yang sunat maksudnyo di sini. Ha, dok tanyo ni bergerbe yang sunat. Ha, nah. Apabilo kito masuk begie, kosi atah seko lembu umpamonyo ataupun seko kambing umpamonyo. Apabilo kito bergerbe kan gerbe yang sunat, dio ado sakut satu hukum wajib atah kito sedekoh daging yang mentoh kadar namo sedekoh. Ha, dio sebut tu. Wajib atah ore yang gerbe sunat. Adopun atah gerbe wajib, wajib sedekoh mentoh semuonyo. Tak itu kan? Denge tak kecuali. Ha, ni kito gerbe tu yang sunat. Ha, mako hukum wajib mai so. Wajib atah ore yang gerbe sunat tu sedekoh ake daging yang mentoh. Kait tu. Kadar ni namo sedekoh kepado fakir miskin. Bilo tu sedekoh jange situ. Kalu gi ko ore kayo tak panggil sedekoh. Ha, dio tak lepah, dio wajib sedekoh. Ingat molek lah. Wajib atahnyo bersedekoh. Ha, keno sebab tu sedekoh fakir miskin doh lah. Sedekoh ake apo? Ake daging. Kalu sedekoh daging tule tak jadi. Sedekoh perut mudo tak jadi. Perut kitak tak jadi. Hati lipo tak jadi. Keno sedekoh daging. Ha, tu hok penting tu daging, ha. Tapi tidok sebut dio hare make daging babi. Buke lemok tak apo ke. Ha, sebabnyo penting sangat di daging tu. Apo tu sebut hok penting tu? Dio hok penting tu hare, hok tak penting gak ko sangatlah hare. Ore tak pehe dio kato noh hok Tuhe lare daging babi. Minyok tak apo, lemok tak apo. Otok bodoh. Oh, kalu hok tak cerdik gak, daging lah hok sangat pentingnyo. Tengok tu bab sedekoh dale gerbe tu, pentingnyo daging, sedekoh muko lain tak lepah, tak lepah wajib. Tu doh pentingnyo daging. Bilo hok penting tu hare, hok tak penting sangat, ko sangatlah. Oh, tu dio. Baik. Ha, sedekohke daging. Daging yang mentoh. Jadi kalu kito kelik masok-masok kito sedekoh, tak lepah wajib. Dan daging yang mentoh. Nok sedekoh banyok mano, tak dok royak lah kadar tu. Kadar di namo sedekoh. 1000 kaki lepah dok weh? Allah, baik soh sedekoh langsung lah kato. Demo ambik lepah pulok. Gapo ni? Gapo 1000 kaki? Ha, sedekoh. Nampok menghino kawe pulok doh. Ha, ni kadar namo sedekoh yang layok. Agak besar-besar setoko, besar lenge. Buleh kiro, buleh kiro, tapi tak apo nok sedap lagi tu. Nah, ha, buleh setengoh kilo kalu kito kato. Ha, tu baru raso keno doh lah. Setengoh kilo lagi, sekilo lagi baik. Ha, tu. Lepah tu hok tanyonyo, demo gerbe doh ambik gie tak dok sedekoh. Mace tersebut tadi. Pakai masuk tu je tu. Agak panggil sakut hok wajib doh dio sikit. Ha, tersakut lah mano tak lepah hok wajib. Dio gerbe tu soh. Hanyo ni wajib suku ni. Ha, gitu.